iya, iya, iya. Waduh. Bebas. Sabar, Pak. Sabar, sabar, sabar. Harus sabar. Déwa Ratu Agung Tut. Duka wirya paripurna déh. Oh. Yén ngawinan apa ning ranah? Ari sesuka cai ngajak beli. Wadone dini ngabeh. Ati pamarganane. Tane sane mapesengan. Tane Ki Bendesa Manik Mas. Ki Bendesa Manik Mas. Oh. Pamategan itu lantas dini. Tawang ciri jo. Di wewidangan Bali Kulino di Bali Tengah. Di wewidangan Bali Kulino di Bali Tengah. Ane jani kang kok kasih dong, tawang ciri. Di Desa Adat Mas. Di Desa Adat Mas. Mas. Di Ubud. Oh. Itu adat. Nah. Pangajak enda bumi di Mas. Inggih enda madan sastra, sarwa sastra agamane. Oh, ngabih ati pusaka lingsir idane. Oh. Pusakane marupa madan mirah. Mirah menawa ratna. Oh. Ini apa hantu itu? Mirah hantu bisaman Sang Maraga Aji. Ning Dewa Ki Bendesa Mas. Ning jani ada nang madan pitu pusaka, uling di madan telah di Majapahit. Melangsane Dewa ngapih, melangsane Dewa nyaga. Nyén jodohan jawat manusa, jawat déwata. Ané duwet kén pusaka jodohan. Duh pesan bangun. Sing dadi. Kéto bicara lingsir kekengken menista. Suwén kasuwén lantas. Ida Betara Dwagung pamekas di Dalem Sukawati masang. Di Dalem Sukawati masang. Masang lantas pusaka idane. Ulian inen baos Sang Maraga Lingsir. Ayun ida matembung curit mesiat. Kéwala ida nunggal nglawan madan 100.000. Parekan Dalem Sukawati. 100.000 mepuk ida praragan. Oh. Kéwala ida nak berani. Langan tawang ci. Eh, déwa watek né madan panjang gelah, nyaman gelah kejang. Eh, jani kemu Paman ané sadajan pura Kahyangan Taman Kulit. Lain Paman ajan ka wewidangan jagat Singawarsa. Sadauh Kahyangan Taman Kulit, kemu umang mapecah. Mapecah. Ada malaib ka Lodtunduh. Ki Bendésa Lodtunduh. Ada né madan malaib ka Ki Bendésa Kaba-Kaba. Ada né madan ka wewidangan Kapal. Uling di Kapal lantas pecah. Oh. Kanti kalapu-lapu manceg dini di wewidangan Bajra kang tawang ci. Hah? Cang sing nawang adan bumi. Jegég-jegég PKK-an. Jegég-jegég ternyata PKK-an ini. Kéto yén pekangkang Ida pamargan Ida lingsir. Mapan jani nabdakan yadnya dini di wewidangan Kablo. Dija ci mila nyidang aliang saé. Sing ada nyidang aliang saé. Menyebut ci ngerteg inggih Wraspati Kalpa lan Puja Wali, Pura Danja Bendésa Manik Mas. Tawang ci artin Bendésa Manik Mas, eh? Apa artin Bendésa Manik Mas, eh? Bendésa. Bendésa. Sang mudaning jagat, sang wasa né madan jagat bumi. Yén cara jani bupati. Oh, cara jani bupati. Oh, manik. Manik. Apa né madan manik? Apa né madan manik? Micen ketian manik. Pican Ida Batara lepas, eh. Ané mapasiang mirah menawa ratu né madan manik. Oh. Mas lantas. Wewidangan Ida manceg jagat di Taman Kulit. Duh, pinaka atus nawaran Ki Bendésa Manik Mas. Yén cara logikaé. Hah? Diastun raga murdaning jagat. Diastun raga ngisiang bumi. Kéwala sejarah sing nyidang ubah. Ané nyidang ubah to jlemané. Jlemané nyidang ubah. Bilih manusa to bekel né madan Tri Pramana. Ada né madan Bayu. Ada né madan Sabda. Ada né madan Jnana. Bayu adalah tenaga. Oh. Tenaga nyidang ci bergerak. Nyidang ci nulung timpal. To madan Bayu. Oh. Hah? Sing tenaga, kéngkén ci tenaga, cara ulah dalet ke kéné jeneng ci. Ci namanya apa sing? Ya. Ada apa? Adéné, adéné. Nah, aku kerebak-kerebak nih, nah. Wah. Kéngkén to, kéngkén to. Dija ngalih yadnya kéné, bé meli. Dija ngalih yadnya onyang lansia kéné mak kai. Né pang meli nawang. Kéngkén. Gus, swastiastu, Gus. Tanggal 19 ngigel nyanan, Gus, jam kuda, Pak? Jam 9, tahu-tahu jam 1 ngigel. Cang sebenarnya jam 5 cang majalan. Ini not. Di jani cang mau ngigel jam kuda, cang kajungan. To né lucu, Bing. Inggih to. Meli nawang cang mara pesu né. Bakat dini topéng setong, Bing. Topéng setong. Ah, nak murung, murung, makin betelak-betelak to. Ané kedua, bakat dini topéng beli. Jantas kan sekegong aja, oké, dia ngajeng masih. Itu kenapa? Cang sebenarnya nak berpikir ngayah ini sih. Adi mau pikir. Hah? Adi gitu. Kapah-kapah manigel ka Tabanan awah ci. Beli kapah-kapah manggil ka Tabanan. Oh, nyanan bangko tampling motor nak seselengan margonya no. Dija beli ngalih. Dija ci ngidang ngaliang saé. Kéné luwih halangé mohot bitu. Karpet sing ada. Né, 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 bos satmaka, nak yan ané mawasta, yadnya yang tulus. Yadnya tulus ikhlas to né kéngkén. Sing ngidang meli karpet, cukup jalan raya. Sing ngidang meli karpet, cukup jalan raya. Yang penting sing magongan. Awit mani ada ambulan liwat Betara sisi tengah né, dang Purwa Daksina dong Betara tampling ambulan. Yén ada ambulan liwat, yén ada Betara. Oh, iya, Betara kén ambulan. Penting mah tampling lah. Wah. Beli. Kéngkén to, kéngkén to, kéngkén to, kéngkén to. Ternyata gumi nak digablok tenget-tenget, beli. Maksud ci? Di tongos mapayas misi aksara om. Maksud ci? Di tongos mapayas misi aksara om. Om, om ini nih. Ongkep. Eh, bisik ibu kedék-kedék. Eh, ini mau beli om, pang beli nawang. Iya. Boleh sih, dia kan potong. Potong iki. Nggih, nggih, Pak DPR, suksma, Pak. To DPR, tuang ci. To DPR to. Kadén cang kerja Betara. Udah ke sembahyang lawan ci. Kepli. Mone jegég-jegég kemudi ini, Pak. Nggih, suksma, Pak, nggih. Dedangan to. Tapi kéné masih beli. Kéné to, kéné to. Yén onyang pamedak mabalih, nyén balih topéng, eh. Yén onyang pamedak wis pun, nyén mabalih topéng. Sekangkungnya jang ngurtu gitu sih. Pang beli nawang. Nggih. Uling jam 9 ngayah sampai jam 1 mara pesu kati sakit ke bibir tiang tau, Bu. Ini mau kéngkén-kéngkén ini. Adinya 1000 lah panak cara Cina. Dia nak buka kartu. Oh, beli. Oh, tadi ibu PKK. Oh, onyang nyak kedék-kedék. Né, satmaka raga yadnyané berhasil, ané mawasta. Yadnya berhasil. Berhasil. Lécén madan kecil yadnya. Kapan pemeda banyak saling pekedék ke kerja, coba beli muspa, apa tunas beli? Yén muspa pun ke lunas. Ratu Betara titiang mayadnya, titiang nunas ica. Nunas ica to né kéngkén. Ica to satmaka kedék. Ica kedék. Mati raga nunas, kéné Ida Betara banyak ngidang kedék. Banyak ngidang kedék. Nang cara jani beli nepuk, ya banyak pekedék, pekedék inilah semeton bendésa Manik Mas yang sangat luar biasa. Oh, pekedék, pekenyim, negdagen madan sarwa yadnya sing itu. Dija mirib ngidang aliang saé diasta ngajak bedik. Diasta menah ajak bedik. Tenah nuak kalangun madan yadnya. Nah, semangat. Pasti ku ngidang madan ke jalan. Nah. Ini jadi gini. Oke. Aduh, titah Ida anaké. Oh, Ida Mekal Lingsir. Nah, gitu. Ida Bendésa doang ci. Paman, cerakan ulun maka luung. Hah? Paman, paman, para titiang ajak-ajak alih. Hah? Mén abdi paé dab-daban panjak makejang. Oh, gitu. Dab-daban nyaman aci, nyaman gelah makejang. Para panjak dab-daban. Mau taki-taki né madan mekel grilio. Banyak kau makejang ini. Ya, para panjak yang merasa. Kau. Nah, kau jadi. Pasangané. Loh, mana ada tepuk tangannya? Ija ngalih saé, Beli. Mangkin, nembé mangkin ngatur ayah ring Gablogan ring semeton Bendésa Banding Mas. Ternyata dini ké man penonton paling liu. Ah, penonton paling liu ajak limang kali, mbuh 800. Ah, tapi khusus, Beli. Ternyata yang nonton bukan dari Gablogan saja. Itu ada yang baju hijau, ternyata undangan dari India. Halo, selamat siang, Nenek Tapasya. Oh, enggak, enggak. Gitu. Nyén. Halo, selamat siang, Ratu Joda. Aduh, ternyata beli lacur. Ratu Joda sing masandal. Ah, ampura niki nggih. Oke, dunia kadén yang sing nak lingsir, loh. Kadén yang nak TK. Ah, koné tumbuh gigi. Seperti dia apa? Nunas tepuk tangan untuk Sekaa Gong. Luar biasa. Jani paling aget ya dadi pragina. Biasane lewat mai bisa nyamping jani satengah aspal nika. Nggih, suksma titiang Ratu Ida Dané Surya titiang Gusti titiang semeton sareng sinami. Tak kenal maka tak sayang nggih, wau titiang niki ngatur ngayah, ada masih nama takon di belakang. Né pragina né besik né nak luh apa nak muani gitu. Nggih, wénten nama takén. Salak Bali buah kepundung, padi Bali buah kelengkeng. Semeton sami sampunang bingung tiang ki barang ngelenteng. Nggih. Yén orang beli nak muani. Ampura nggih, titiang ten ja nak muani, ten ja nak luh, tiang niki sudah transgender, tiang sudah operasi rahim di Thailand. Nggih, bo operasi rahim di Thailand, tapi sayang sekali beli gagal. Nggih, ten ada rahim lemo, rahim bangkung nagih pasangé, melaib tiang ke Bali. Nggih, jangan salah. Ampura niki nggih, sedurung titiang nglantur, titiang perkenalkan diri dulu, beli. Nggih, nama titiang adalah Gék Indri Komalasari Permata Dewi Waryaningsih. Nggih. Oh, di KTP lén, beli. Ita. Ita. Ita Gel. Nih, misi masih titel kan ada S1, S2, SH. Yang misi masih titel Ita Gel IWR. I Wayan Regug nih. Nggih. Leres Ratu Joda ampun sembah bakti nggih ten mata sandal soalnya nggih. Nggih, leres nggih. Nggih. Saksikan Prémon setelah pesan-pesan berikut nggih. Artinya ben mani ben. Nggih, suksma titiang sang nuénang karya niki nggih. Bapak taler Ibu sané riki sampun prasida ngicén titiang galah ngibur rahina mangkin kasarengin antuk seka topék, dados niki dilanjut nggih. Oh, bapak nih, aduh, ternyata bapak nih luar biasa. Oh, beda dengan yang lain. Sret. Durus, durus, ya. Kode alam, ya. Yang kemudian durus, durus, ya. Ada suksma niki nggih, luar biasa. Kénkén kadén beli penyanggra. Niki ning ngatur ngayah jam 9, jam 6 cang kedini. Ya kedini tiang makesiab beli. Sung sepi, malu nang pragina, kén ibu-ibu. Tapi luar biasa. Seken tuh, ke pragina malu. Ibu-ibu PKK durian teko. Ah, tapi sing kénkén ibu-ibu nak ke salon nih. Nggih. Ampun musma niki. Ah, nggih, leres nggih. Nggih, suksma nggih. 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 Ah, mangkin dados budal niku. Nggih, nggih, suksma. Nggih, nggih, leres musma dumun nggih. Ah. Nggih. Oh, niki nggih, nggih. Nggih, ten napi nggih. Nggih. Sing dadi, oh, aduh, basang ci gedéné, Ratu. Wow. Demi pegat-pegat tadi. Ayo. Halo, Bu. Nih, Ibu sedang bangun, Bu, pinten, Ibu? Sedang bangun. Kete, Bu. Aduh, ternyata Ica masih Ibu nih, ternyata patuh sedang bangun. Suksma niki nggih, sareng sami yang sampun tadi puniki, pakedék pakenyem punika sané ruruh demen adi sing beli, maksud beli kéngkén jani beli kang ngibur apa kang ngudiang? Kang ngudiang hitung sini. Hah? Aku kegendingan. Indonesia Raya. Mangkin. Nggih, Ratu Ida Dané sareng sinamian niki nggih, mumpung titiang ngibur mangkin, duaning titiang sareng tiga mangkin titiang kapersembahkan sebuah lagu. Nggih, tiang kapersembahkan sebuah lagu dari Dek Uli, karena Dek Uli tidak bisa hadir hari ini, maka tiang yang mewakili tiang adalah saudara dari Dek Uli, nama tiang Dek Ulek nih. Main, main. Main aja mau gede dulu. Nggih, adi cuma balik, wah patung aturang ayah. Main, main, Ci, ajak sang duet. Lagu duet, main, main, main. Duet apa, Ci, bisa? Oh, ini dua nih, bodi ini cara Komang Peri. Komang sayang. Bisa nyanyi. Kalau sini, nanti tante kasih uang ya. Sini nanti tak kasih hadiah ya. Ada beli. Ini sebenarnya beli. Beli. Ini sih cocok ya, ngelah panak, iya, ngelah panak, mana cocok. Cocok kayaknya beli. Kalau saya, kalau saya, Nah, ini ngoyong, ini ngoyong, ini ngoyong. Ayo, kamu, Pak. Mas, kuda, Mas. Berapa? Satu. Wah, kamu ulung-ulung, kamu ini. Kelas berapa? Kelas 1. Ya, ya. Ini kakaknya, sekarang naik kelas 1 mungkin. Sekarang bapaknya siapa namanya? Paknya boleh? Pak Tinta, tapi Pak Tinta. Pak siapa? Pak siapa? Halo? Ke manakah kau, Pak Tinta? Bapak harus bertanggung jawab sini, Pak, tak kasih nyonya, Pak. Ibunya siapa namanya? Oh, ini ada nih, Dwi Agustin. Dwi Agustin Permatasari ada nih. Halo, Beli Tinta. Tidakkah ada minat mencari istri lagi? Mau tante jadi ibu barunya? Mau ya? Soalnya tante bencong ada kakinya. Langsung, oh, kan, mau tante jadi ibu, nak? Oh, oh, oh. Ayo. Cita-citanya mau jadi apa adik ini? Pemulung. Jangan pemulung, jadi penari aja ya. Ya, mau jadi penari? Kalau mau jadi penari nanti bisa jadi mangku. Nanti gitu. Hah? Bang bisa kerawung ini. Ala, ala, ala. Yang ini siapa namanya? Ardel. Hei, ini kan Ardel. Ardel. Ardel sudah kelas berapa? Kelas 3. SMA. SMP. Oh, SD. Adi bodoh nih cara nak bajang, Adi. Adik siapa namanya? Siapa? Tinta. Oh, Kinta, Kintaro. Oh, namanya Kinta, bukan Kintamani. Ayo sekarang goyang. Siapa goyangnya yang bagus dapat uang, ya. Heeh. Jadi niki sira Ida Dané malih bos, sané goyangnya terheboh. Boleh gratis nginap 1 hari 1 malam di Pura Prajapati. Cocok asal jadi Pura Prajapati. Gratis? Nggak sih, bukan gratis. Hotel. Hotel? Oh, ada hotel Prajapati atau apa? Halo? Yang mana bapaknya? Bapaknya yang mana? Bapaknya mana? Siapa? Oh, bapaknya di rumah. Oh, bapaknya di rumah. Wah, Ngalih bapak mau ajak mai muah. Ya, né mara nak alit ngerti ada tuh. Oh, ternyata luar biasa. Eh, nah, ternyata anak kecil ibaratkan kertas putih. Jujur generasi nyawang. Nah, iya, nyawang. Eh, ya, kalau Ardel bapaknya ke sini. Yang mana bapaknya? Oh, ternyata bapaknya kipak-kipak ya. Oh, yang bapaknya hilang ternyata. Oh, iya. Kéngkénang penedian lakar makaya, ngelah somah nakalné bujaba. Adi cara patung nyelak gobok kan? Oh, goyang. Goyang TikTok kan tawang asalnya di jenang lagi. Ayo, sedikit dulu, sedikit pemanasan dulu. Ketara, ketara, oh, ayo, sini lah di depan. Oh, ada sini. Oh, oh, iya, iya. Oh, ayo, nak goyang, nak bisa goyang. Oh, ini bisa. Oh. Ketara, ketara, suba somah pisan. Jadi senang poco-poco. Adi senang, adi. Wah, ternyata poco-poco. Silakan kembali ya. Hadiahnya ditunggu 3 hari lagi ya. Ayo. Masih ada goyang tuh gitu. Adi cara gedebok goyang tuh. Eh, ada cara banyak goyang. Oke. Ayo sekarang kita kasih tari, silakan kita kasih tari joget bumbung suling kayu. Sampai kayu ngibing terus. Terus ada kayu ngibing nih. Bapak-bapak, ibu-ibu boleh ngibing. Yang penting saya ada kurang aja. Yang penting saya ada kurang. Ayo, ayo, ayo. Mang Ibing. Mang Ibing sini. Bu. Ini malu bagus. Daniel ikut ya. Yuk sama Ibu. Mau? Tepuk tangan dulu. Tuh, dija ngalih. Dija ngalih. Sing nak lanang, sing nak istri, nak alit menengah. Ané do congcong pengibing ibu itu nomor dua tuh. Sing bani pok ajak ya. Maksudnya? Cang nak jojoh pakai yén cang pok ajak ibu tuh bisa ibu tuh beling. Nah, cang joget muani tuh. Eh, ané paling jelék itu bapak ané ngibing tangané gelis. Ya. Gitu. Tangané gelis ya. Aduh, tapi luar biasa. Salut cang ajak bapak tuh. Kemudian semangat cang ngibing sak celanané gelis, maret oleh cang celanané beli. Bolong. Eh, ya sing bolong, kéngkéné nyaluk. Wah, asal. Tapi bapak ini terakhir nih, Bapak. Bapak suksma, Ibu taler suksma nggih. Nggih, mangkin nuwun sepa ade galak coba. Sugra menawa. Bapak sugra saking mriki nggih. Nggih. Oh, tinggalnya di Surabaya. Oh, nggih, sama tiang saking Surabaya, Kabupaten Pemubuk, Desa Iga-Iga nggih. Eh, ini balik Bapak semangat. Kéngkén. Oh, kéngkén itu. Kenapa? Sok juga Bapak. Eh, tapi luar biasa. Ternyata di antara para yang paling jauh nangkil main, ternyata bapaknya paling gaul loh. Eh, Bapak dari Surabaya. Ih. Iya, Jember. Jember itu? Jember apa? Eh, tapi luar biasa, main dulu nih. Pak, terima kasih ya, Bapak. Bapak luar biasa gaul sekali, kalah yang tuna-tuna, Pak. Eh, Pak, di mana mesemir putih gini, Pak? Eh, awet, awet. Ini orang mesemir. Apa tuh? Oh iya, tumbén, ya, tumbén yang lihat Bapak, oh, rambutnya silver metalik, Pak. Oh, becek. Suksma, ija ibu nih, ibu suksma nih, luar biasa nih. Aduh, nih, saya, ya, nih, ibu bisa belah, Pak. Nggih, taler suksma aturan Ida Ratu Ida Dané para ulama sareng sinamian taler karya niki nggih, taler ring semeton Bendesa Bani Mas niki, suksmané manah atur titiang sampun prasida ngicén titiang kalah ngibur rahinané mangkin. Coba bekasé jani beli, beli ajak dua, dua tugasé. Ada né lantas yadnya pokok jani, kasih puput yén sing ada olahraga lakar, Ané madan calon sidakarya, sing pernah inget bebas beli keginan beli ya. Ini gara-gara. Bapak, apa? Oh, apa? Ini lagi buang, cang sing buang tuh. Jarum. Nah, Bu, suksma, Bu, nggih. Ibu kan yang nuénang rumah di sini ya. Bu, malih bos lihat di toilet, Bu, nggih. Oh, cang ngejak punya komplain, Ibu. Adi tumbén ada nak luh ngucap majujuk gitu. Langsung cang puji di WC. Ada, ada, panjang. Oh. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Apa niatnya udah semua nih, mantan? Apa niatnya? Apa coba dibeli cang bodrés tuh. Kan sing penasaran sih, Bu. Apang sing kasih ngewep jua menangkil nge ngewep nge. Kasih, kasih nangkil, bener. Nah, nah, nah. Dalam pernah kita dalam sidakarya. Nangkilan kuning. Adi ini itu berkala dalam sidakarya. Pasti dalam. Aku nang awal pasti awal. Apa mawinan? Lu darmaning raga melar nang ada niatnya. Benar. Benar, ada nang ada puput Siwa kelawaning Buddha. Nah. Pilih Siwa kelawaning Buddha Tuhan. Hah? Cek Tuhan? Isih dunia kejidang luhur kami lili hidup kami Siwa Buddha. Oh, maksudnya Siwa. Saksi Siwa sané muka terjadi. Pertentangan ini itu perkara dalam sidakarya. Ini itu melarang Buddha paksa. Itu dilarang Buddha paksa. Nah, ini apa itu? Oh, perangkat ya, itu menyari. Ah. Sarwa prani betul. Nah, sarwa prani. Oh, silakan. Iya. Ah, dua saja tuh, Beli. Aduh. Iya.